Лашаллӑ ҫын чунпа ҫунатлӑ, пурнать вӑл пурнӑҫра ынатлӑ. Лаша кӳлесчӗ ҫур та, кӗр те, лашапала пырать ӗҫ-хӗл те. Чӑнах та, Вячеслав Крылов сӑввинче палӑртнӑ пек, лаша пулсан пур ӗҫе те пурнӑҫлама пулать. Урхамахлӑ хресчен ӗмӗртен ура ҫинче ҫирӗп тӑнӑ. Вӑрҫӑ-харҫ тухсан лашасем те ҫынсемпе пӗрлех ҫапӑҫу хирне кайнӑ. Салтаксене тӑшмана аркатма пулӑшнӑ. Урхамахсем пирӗнпе пӗрле ҫӗнтерӗве туптаҫҫӗ. Ҫак сӑмахсене Хӗрлӗ Ҫар салтакӗсем вӑрҫӑ ҫулӗсенчех каланӑ. Техника каяйман вырӑнсенче утсем пӗртен-пӗр ҫӑлӑнӑҫ пулнӑ. Ҫапӑҫу хирӗнчен суранланнисене илсе тухмалла, тупӑсем туртмалла, апат-ҫимӗҫ турттармалла. Пур ҫӗрте те лаша вӑйӗ кирлӗ пулнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче халӑх хуҫалӑхӗ пӗчӗккӗн техника ҫине куҫнӑ. Ҫӗршывра чылай ҫӗнӗ предприяти хута кайнӑ. Колхозсенче тракторсем ҫӗр сухаланӑ. Ҫапах та ут пӗлтерӗшӗ чакман. 1935 ҫулта ӗҫлекенсемпе хресчен Хӗрлӗ Ҫар валли хӳтӗлеве урапапа кӳлмелли хатӗр фонд йӗркеленӗ. Тата тепӗр тӑватӑ ҫултан Хӗрлӗ Ҫар лаши фонд ӗҫлесе кайнӑ. 1941 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан ҫак фондсен ӗҫӗ тата вӑйланнӑ. Чӑваш АССРӗн халӑх комиссариачӗ районсемпе колхозсене, совхозсене план антарнӑ. Ҫав планпа килӗшӳллӗн кашни колхоз, кашни совхоз, кашни район кирлӗ лартнӑ плана пурнӑҫласа лашасем ямалла тунӑ. Вӗсен хӑйсен требованисем те пулнӑ. Ытларах виҫӗ ҫула ҫитмен ҫамрӑк лашасене яма ыйтнӑ. Нумай лаша Хӗрлӗ Ҫара ӑсатнӑ пирки виҫӗ ҫултан ҫамрӑкрах е виҫӗ ҫула ҫитнӗ лашасен шучӗ те чакса пынӑ. Ҫавӑн пирки виҫӗ ҫултан иртнӗ лашасене те Хӗрлӗ Ҫара яма пуҫланӑ. Хӗрлӗ Ҫара ӑсатнӑ кашни урхамаха районсем кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Нӑхта, мӑйкӑч, сӑмсалӑх, тӑватӑ такан, хыркӑч, витре. Хӗсмете тӑриччен лашан тӑватӑ чӗрнине тасатнӑ, чирсем пуррине тӗрӗсленӗ. Урхамахсен умӗнчен апат татман, вӗсене вӑйлӑ ҫитерме тӑрӑшнӑ. Утсемпе пӗрлех урапана е ҫунана тата ытти кӳлмелли хатӗре йӗркене кӗртмелле пулнӑ. Вӑрҫӑ пуҫламӑшӗнче районсем плана пурнӑҫланӑ. Анчах та ҫулсерен ӑна тултарма йывӑртарах пулнӑ. 1943 ҫулта тӗслӗхрен Улатӑр, Йӗпреҫ, Канаш, Комсомольски, Шӑмӑршӑ, Шӑхасан, Чкалов тӑрӑхӗсем Хӗрлӗ Ҫара утсене палӑртнинчен сахалтарах янӑ. Улатӑрсен, сӑмахран, план тӑрӑх 178 ут ямала пулнӑ пулсан, вӗсем виҫӗ пайӗнчен пӗрне те ярайман. Ҫапах та хӑш-пӗр район плана ӗҫе кӗртнӗ. Ҫӗрпӳ районӗн 60 лаша ӑсатмалла. Вӗсем вара икӗ хут ытларах Некруда салтака янӑ. Ҫакна Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗнчи документсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӗлхесӗр янаварсене вӑрҫа ӑсатнипе пӗрлех тата тепӗр ҫивӗч ыйту сиксе тухнӑ. Утсене ҫитерме апат кирлӗ. Сӗлӗ, утӑ, улӑм ҫитмен. Ҫак документсене тишкернӗ май пур ҫӗртре те пӗтӗм предприятисенче, пӗтӗм вырӑнти фондсенче ҫак пӗрремӗш проблема шутланса тӑнӑ. Манӑн умра Чӑваш АССРӗн халӑх комиссариачӗн постановленийӗ. Кунта Шупашкарти 320-мӗш вӑрҫӑ хатӗрӗсем кӑларакан завода лашасем кирлине ыйтса ҫырнӑ. Чӑн та, лашисене уйӑрса панӑ. Тӗрлӗ вӑхӑтра тӗрлӗ шутпа пыраҫҫӗ вӗсем. Сӑмахран, 1941 ҫулта ку завода 300 лаша уйӑрса панӑ. панӑ. Каллех кунта лашине илнӗ майӑн татах тӗп проблема сиксе тухать. Мӗн ҫитермелле вӗсене? Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ предприятин ертӳҫи Чӑваш АССРӗн халӑх комиссарӗсен канашне ҫыру янӑ. Унта вӑл 30 пин тонна апат ыйтнӑ. Анчах та завода 4 пин тонна ҫурӑ апатпа кӑна тивӗҫтернӗ. Ытти предприятире те утсем пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Ял хуҫалӑх ертелӗсем фронта ӑсатма чылай хатӗр-хӗтӗр ӑсталанӑ. Вӗсене турттарма лаша кирлӗ пулнӑ. Архиври документсене тишкернӗ май вӑрман касакансене те лаша кирли палӑрать. Йывӑҫ хатӗрлекенсем вуниккӗн ӗҫленӗ, анчах вӗсене ҫӑкӑрпа начар тивӗҫтернӗ. Йывӑҫсене 28 лаша турттарнӑ. Ҫапах та ку ҫителӗксӗррине пӗлетпӗр. Тепӗр ҫивӗч ыйту – утсене ҫитерме апат ҫитменни. Ҫавӑнпа чӗлхесӗр янаварсем вӑйсӑр, йывӑҫ туртаймаҫҫӗ. Уйрӑм ҫынсем пӗр пӑт утта 15 тенкӗпе, пӗр пӑт сӗлене 50 тенкӗпе сутнӑ. Ӑна туянма йывӑҫ хатӗрлекенсен нухрат пулман. Патшалӑх пулӑшмасан йывӑҫсене чукун ҫул хӗрне илсе пырассине эпир пурнӑҫлаймӑпӑр, ҫырнӑ документра. Чӑваш Республикине вӑрҫӑ пуҫламӑшӗнче 41 ҫулта нумай халӑх эвакуаци мелӗпе куҫса килнӗ. Ҫак халӑхсене ялсенче, хуласенче вырнаҫтарнӑ. Документсене тишкернӗ май кунта та лаша вӑйӗ пур. Ачасем валли апат-ҫимӗҫ турттарса килме лашасем пулӑшнӑ. Апат-ҫимӗҫ енӗпе вӑйлӑрах пулнӑ колхозсенчен турттарнӑ. Урхамах ҫитменни, апат ҫителӗксӗрри чӑваш литературинче те сӑнланнӑ. 1942 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗ. Пирӗн батальон Пулков сӑртӗнчен сылтӑм еннерех, Финн заливӗ еннерех, малти линире оборона тытса тӑрать. Чӑваш халӑх ҫыравҫин Василий Алендейӗн «Альма» калавӗ шӑпах ҫапла пуҫланать. Василий Степанович Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ. Вӑл йывӑр аманнӑ. Салтаксен паттӑрлӑхӗ пирки ҫыравҫӑ такамран та лайӑх пӗлет. Ҫапах та асӑннӑ калавӑн тӗп сӑнарӗнче чӗлхесӗр янавар. Вӑрҫӑра пулнӑскер ҫак ҫапӑҫу саманчӗсене питӗ курӑмлӑ, чӗрене ҫывӑх ҫырса кӑтартать. Унӑн нумай калавӗ, повеҫӗ автобиографиллӗ. Лаша сӑнарне вӑл питӗ тарӑннӑн уҫса панӑ. Салтаксем ҫак лашана юратнине, хӗрхеннине, ӑна ҫывӑх тус вырӑнне йышӑннине эпир чунпа туйса илетпӗр. Вот тӗслӗхрен пӗр эпизод илсе кӑтартас килет. Вӗсем ҫапӑҫу хӗрне кайсан ҫав тӑшман патӗнчен ҫак хӑйсене хӗрхенмесӗр лаша валли утӑ вӑрласа тухаҫҫӗ тӑшмансем патӗнчен михӗпе. Эппин вӗсемшӗн ҫак лаша вӑл питӗ ҫывӑх тус пек. Ҫав тус-тӑван талӑкра икӗ хут салтаксене вӗри яшкапа тивӗҫтернӗ. Батальонра Альма пӗртен-пӗр лаша юлнӑ. Пӗрисем снаряд, мина лекнипе вилнӗ, теприсене ватӑлса е начарланса ҫитнипе пуснӑ. Лашасем те кунта салтакра. Вӗсен пурнӑҫӗ те паян пур, ыран ҫук. Вӑрҫӑ йывӑрлӑхне вӗсем те ҫынсемпе танах тӳснӗ. Май уявӗ ҫитесси пӗр-ик кун юлсан малти линие килнӗ чух тӑшман снарячӗ лекнипе Альма вилчӗ. Эпӗ ун патне чупса ҫитнӗ ҫӗре лаша чунӗ тухманччӗ-ха. Вӑл пуҫне икӗ хутчен ҫӗклесе пӑхрӗ. Унӑн тӗтреллӗ кӑвак куҫӗ калама ҫук хурлӑхлӑн курӑнчӗ мана. Ун куҫӗнчен этемӗнни пек ҫутӑ, лашанни пек шултра куҫҫуль тумламӗ юхса анчӗ. Взвод командирӗ лаша какайне пусса ҫиме хушнӑ пулин те пӗр салтак та ун ашне тутанса та пӑхман. Урхамаха хӑй юлашки хут куҫне уҫса пӑхнӑ вырӑнтах Лиговский канал хӗррине пытарнӑ. Пурпӗрех кӳлмелли урӑх лаша ҫуккипе вил тӑпри ҫине тӗрӗллӗ пысӑк пӗккипе тимӗр йӗнерчӗкне хурса хӑварнӑ. Ункӑна лекнӗ Ленинград хулине апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме, ҫынсене илсе тухма та лаша пулӑшнӑ. Ладога кӳлли тӑрӑх хывнӑ пурнӑҫ ҫулӗпе чи пӗрремӗш лавсене шӑпах чӗлхесӗр янаварсем турттарнӑ. Миҫе урхамах чупман-ши, миҫе ут прайне кайман-ши? Ленинград хулинче пурӑнакансемшӗн урхамах хӑйне евӗрлӗ ҫӑлӑнӑҫ палли пулса тӑнӑ. Фронтра та, тылра та ут сывлӑш евӗрех кирлӗ пулнӑ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗкленӗ чухне те лаша вӑйне усӑ курнӑ. Ӗҫленӗ вӑхӑтра лашасем те хӑмасем турттарса пыратчӗҫ. Огневая точка тунӑ чухне кантӑксене ҫакӑн пек сарлака тӑватчӗҫ. Кантӑкӗнчен кӑларнӑ стволсене унталла, кунталла куҫтармашкӑн сарлака тунӑ. Вара вӑл кантӑкӗсене хӑмасемпе ҫирӗплетсе тунӑ. Тӑпра йӑтӑнса ан тесе. Ӗҫленӗ вырӑнсене тачкарах хӑмасем, половой хӑмасем тата ҫӳхереххисене, доски вӗсене илсе пырса панӑ юпасем, йывӑҫсем кругляксене турттарса пыратчӗҫ. Ҫавсене илсе пырса панӑ лашасемпе турттарса. Эпир ӗҫленӗ вырӑнта лашасем ӗҫлемен, хӗрарӑмсем лашасемпе вӗсем ӗҫлеме пултарайман. Пирӗнтен татах леререх ӗҫлекеннисем унта ватӑрах арҫынсем те ӗҫлетчӗҫ, ҫамрӑкрах арҫынсем те. Вӗсем патӗнче лашасем те ӗҫлетчӗҫ. Ну, лашасем те ун чухне колхозра лайӑх лашасене пӗтӗмпех вӑрҫӑна илсе кайса пӗтернӗ, вӑйсӑртараххисем анчах юлнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ ачалӑх халӗ те куҫ умӗнче, палӑртать Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси ялӗнче пурӑнакан Раиса Василевская. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне Раиса Егоровна 14 ҫул та тултарайман. Вӑл Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснарта ҫуралнӑ. Юпа уйӑхӗнче Раиса Василевская Хусан хӳтӗлев чиккине ҫӗклеме хутшӑннӑ. Окоп чавма вӑл Маслӑ ял ҫыннисемпе ҫӳренӗ. Вӗсем Раиса Егоровнӑн тӑван килӗнче, хваттерте пурӑннӑ. Апат-ҫимӗҫсем пӗтсессӗн лерен Масловкӑран та илсе килсе паратчӗҫ. Икӗ хӗрарӑм пӗр лашапа пӗр лав пала килетчӗҫ. Вӗсем хӗрарӑмсен килӗсенчен вот эпир ҫанта каллех апат-ҫимӗҫпе каятпӑр, хатӗрлесе илсе пырса парӑр тенӗ. Вара ик хӗрарӑм леҫсе паратчӗҫ. Пӗррехинче ҫав пек хамӑрӑн колхоз лашине илсе хӗрарӑм ялне кайса килчӗҫ, апат-ҫимӗҫсем те илсе килчӗҫ. Лерен те леҫсе паратчӗҫ. Кунтан та хӑйсем кайса илетчӗҫ колхоз лашипеле. 1941 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Сӑр хӳтӗлев чиккине 118 пине яхӑн ҫын тухмалла пулнӑ. Чӑннипе вара ҫуррине яхӑн ҫын кӑна ӗҫленӗ. Окоп чавакансене планпа 7630 ут пулӑшма тӗллевленӗ, анчах та 2700 яхӑн лаша ҫеҫ ӗҫе тухнӑ. Кун пирки Чӑваш АССРӗн Шалти ӗҫсен халӑх комиссариачӗ 1941 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ятарлӑ ҫырура пӗлтернӗ. Чӑваш АССРӗн халӑх комиссарӗсен канашӗпе Чӑваш обкомӗн парти бюровӗн юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кӑларнӑ йышӑнӑвне туллин пурнӑҫламанни куҫ кӗрет. Окоп чавнӑ ҫӗртре палӑртнинчен 48 проценчӗ, лашасенчен 70 проценчӗ ӗҫленӗ. Сӑмахран, 1941 ҫулхи раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Куславкка районӗнчен 6700 ҫын чавмалла пулнӑ. Анчах та ӗҫлеме 2700 яхӑн чавакан кӑна тухнӑ. Утсем те планпа 380 пулнӑ пулсан, 263 кӑна ӗҫленӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклени Чӑваш Енри тыл ӗҫченӗсен паттӑрлӑхӗ кӗнеке авторӗсем ҫак тӗслӗхсене тӗплӗн уҫса кӑтартнӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗнче те хӳтӗлев чиккисене ҫӗкленипе ҫыхӑннӑ документсем сахал мар. Вырӑнта пухусем ирттерсе халӑх ҫак хӳтӗлев чиккине мӗн чухлӗ лаша ямаллине шутлать. Акӑ, сӑмахран, ман алӑра Етӗрне районӗн Уйкас Асламасри ял совет исполкомӗн протоколӗ. Ял совечӗ 33 лаша яма шутлать. Кунта каллех хӑйсен требовани пулнӑ. 10 лаша пуҫне пӗр конюх ямалла ялтан. Урӑхла каласан, 33 лаша яма шутланӑ пулсан, ялтан тата вӗсен ҫумне виҫӗ конюх ямалла пулнӑ. Унсӑр пуҫне ҫак лашасене 10 кун хушши ҫитермеллех апатне те пӗрле илмелле пулнӑ. Ку ҫӑмӑлах ӗҫ пулман паллах. Ял ҫыннисем ахаль те вӑрҫӑ пуҫланнипе нумай шар куракансем ҫак 33 лашана хӑйсенчен кӑларса яма питӗ йывӑр пулнӑ. Ҫапах та шутланӑ япалана вӗсем пурнӑҫланӑ. Асӑннӑ тӗслӗхсем чылай пулнӑ. Ял совечӗсем плансене пайӑн-пайӑн та пулин пурнӑҫланӑ. Ӗҫлекенсем окоп чавнӑ вырӑна чылай чухне ҫуран ҫитнӗ. Ӗҫ хатӗрӗсене кӑна урапапа ӑсатнӑ. 75 ҫухрӑм ҫуран утрӑмӑр. Ломсене, кӗреҫесене, кирккасене, наҫилккасене, апат-ҫимӗҫе урапапа леҫнӗ. Ҫырнӑ хӑйӗн аса илӗвӗнче Муркаш районӗнчи Актай ялӗнче ҫуралнӑ Николай Яковлев. Вӑрҫӑ вӗҫленсен те ял хуҫалӑхӗнче чылай ӗҫе лашапа пурнӑҫланӑ. Хӑшӗ-пӗри тимӗр утран та хӑватлӑрах пулнӑ. Андриян Григорьевич Николаев ячӗпе хисепленекен колхоз пулнӑ. Питӗ вӑйлӑ колхоз пулнӑ вӑл. Унта лашасем вӑл вӑхӑтра питӗ нумай пулнӑ. Лашисем тӗрлӗрен, конечно. Начарри те, трекли те, вӑйли те. Самый вӑйли вара пин моряк пулнӑ. Текен моряк вӑл фермӑра специально суйласа илнӗ фермӑра ӗҫсене тума. Вот ҫав моряк лаша Трактор хӑвар, это сенаж тыяс лартнӑ ямӑра трактор хӑваримасть, Т-40. Вӑл ҫав моряк пӗр тонна туртаканскер, ҫавна ямӑран полный спокойно туртса кӑларатчӗ. Эпир ҫавна тӗлӗнсе пӑхса тӑраттӑмӑр. 1945 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Мускавра Ҫӗнтерӳ парачӗ иртнӗ. Ӑна шурӑ урхамах ҫине ларнӑ Совет Союзӗн маршалӗ Георгий Жуков йышӑннӑ. Шурӑ ут яланах ҫӗнтерӳ палли пулнӑ. Ӗлӗк-авалтан чаплӑ полководецсем парӑнтарнӑ хулана шурӑ урхамахпа кӗнӗ. Чӗлхесӗр янаварсен вӑхӑчӗ ерипен иртсе пынӑ. Парада ертсе пыраканӗ те, йышӑнаканӗ те урхамах ҫинче пулни утсене сума сунине пӗлтерет. Тӑшмана ҫӗнтерме вӗсем те пысӑк тӳпе хывнине палӑртать. Айда, малютка, ут. Вӑрҫӑ хирӗнче 8 миллион ытла урхамах выртса юлнӑ. Чӗлхесӗр янаварсен ячӗсене эпир чылайӑшне пӗлместпӗр. Ҫӗнтерӗве туптанӑ утсене орденпа та, медальпе те чысламан. Чӗрӗ юлнисем вӑрҫӑран таврӑнсан пиртен ним кӗтмесӗр каллех суха пуҫне кӳленнӗ. Раҫҫейре паттӑр ута халалласа лартнӑ палӑк пур. Эппин, урхамах пирӗншӗн яланах ҫӗнтерӳ палли пулать.